Nih, kita besarin yo. Oke, selamat pagi teman-teman. Sekarang gue lagi di spot Danau Sentar teman-teman. Gue lagi mancing. Mudah-mudahan hari ini kita dapat ikan ya. Ini spotnya. Spot Danau Sentar 1 teman-teman. Samping pom bensin. Oke, lanjut teman-teman. Mudah-mudahan kita dapat strike ya. Dapat penghuninya sekaligus. Oke. Pantau terus ya teman-teman ya. Lagi strike teman-teman. Pecel lele ini. Oke teman-teman, ukuran pecel lele teman-teman dapat strike. Oke lanjut. Oke lanjut teman-teman, masih di spotnya. Tuh lagi jalan cok. Nih kita besarin yo.
batu bara kepalanya itu gede banget itu. Tahu itu apa ya? Penghuni Danau Sunter. Danau Sunter 1. No. Gede banget, Cok. Biasanya kalau lewat kayak gini nih, ikan pada lari. Wow, kabur ke sana dia, Cok. Di sana tuh. Pantas aja ikannya nggak dapet ini. Jong di sini nih. Ada penghuninya. Oke lah, balik kanan.